Preza gari o kununya tong sio o kununya no norok o farmani manai 55,000 joratei jadukuni kok omo te haigla tabuk sak discontinue khlaija kom damo ori gari chaluna musung sadi chalunga musung khangke dijer nadi. Hello guys, norong hailam sogo tinini o video o tinang phai sokai jak jen udyuk ni Wngkha naike o jaga chiniro khoroksa phai sokai jak salesman eba ka RM hani mano darani chirmung kisari gari kulano. Okay, kulano ani mung sauna ani mung khai Amrit Debbarma ang khoroksa jen udyuk ni salesperson. Kai tini no rogor Paikhe Tabuk sini stop je da gari tongo o jaga ang phunumano yang nani ki yang go sini tamsanai iponi stop ngai besanggo bo alda kebuni gari tonai terus abo phunumano Jara gari paina ni wan sugui tongnai rok norok ni bagai belai koktuma kaham lai thangjak jora rogo bo koktuma kaham nongkhe haipano gari ni dam rok bo hainu tini omo hai rate nge khana omo hai rate tini o jaga go iko tabuk offer tongo khana keringi mano gaten dino brezao offer ngi mano aboni tuinya sung video khaisa jao ga abo bebak gari paina rok ni bagai do gari paya ga ba norok naya phun tongo no video no ga phaidi tau terek gari nanya ni changlai o jaga puila norok nukhana o jaga ni iku collection busuk gobang ma gomo petrol bo tongo cngo bo tongo tei Tripura to maximum no sung bara rok gari bara rok nai ne ke baka reserve rok nai thangna ni kai ikurong no nangko go abo to norok saino mano kate jara paine ni wan sugui tongnai rok borok ni bagai tamo koktuma kaham tong abo sung teruk saimalai baksa saimania rok saimai ni chongmano o gari ni mongtamo o Wngkha artiga ke o artiga ni stop o jagao tongo norok nana ke dari phat screen number phai dokona ar kes kereng hordi artiga o projector headlight bo haino provide khaijago tei fog lamp tei hingke alloy wheel omo hingke to ZXi top model ni bagai o jaga bebak norok mannai fog lamp hingke tei alloy wheel projector headlamp tei kwbangma features rok omono karei tebo tongo omoni tesa tolani models rogo norok alloy wheel rok mayangi mano phiaba o jaga hingke alloy wheel bo tongo fog lamp bo tongo hingke uklugo songnai lainai Tabuk ukulugo bahaino di fogar rok rijak tongo wiper bo rijak tongo Wngkha artiga nani diko artiga belai naithotok gari Tabuk terek Tripura bahaino artiga rok kwbang mano ruto nokhorjak nugo eba hangke sung maximum root rogo kaile pana rogo knya gari na thani rogo sung artiga no nugu ko Wngkha bini tolani model tesa tolani model rogo ta hangke o jaga ke ko fog lamp manglak hangke o jaga o alloy wheel bo manglak do tei side mirror ro hangke light provide khairjak tolani model ni simino preza gari o kununya tongsio o kununya no norok o farmani manai 55,000 joratei hage tei tamni bagai leri tong siba dari phat kis kereng hor city screen number 5 jokana Wngkha da bibek ni norok puila o buni details bo khalmang khana ke o jaga naji o color kaisa te o color kaisa te norok jodi no o color hamjagya onyo color hamjago hungka ba norok puila booking khaiton phaimano aboni bagai norok phusa phaidi visit khaibegari puila aboni pore norok bo color nanai abo decide khaibedi ani ukulugo norok nugui mankhana omo hangke swift gari hangke omo bo haino belai naithotok khai Tabuk ketal je launch mani agini hingke to norok nunnu khana haida omo khe Tabuk ketal mane 1 bosor 1.5 bosor ungkhana facelift khaimani hingke o jaga collection kebangma tongo swift ni te offer bo tongo abo bo khana nari ibo naji te bo kebangma tongo yango bo tongo ke iko color ni kuno obab kre omo khe kebangma tongko keba brezang ka se kri kha aboni bagai norok tongo brezana namu sugui tongkha dari phat kre hodi sui bahaino tini khana kri pai thangmano iko ja khusak tongo omno ba tamjeni hingka semali abo phaiki norok salaike semanai hingka yango nukhana norok o jaga kebang mano color ni collection tongo swift ni collection tongo hingka omoni offer bo haino same no breza bai 55,000 sek norok offer mani manai abo on table norok phaine ke visit khaipai hangke norok no sair jaka omo khe to an gari mama omo ai ni simi hosu jora om bebak ani gari mane ani gari haja o jaga o hai offer kebang ma sopai ja ang pula pai mani losung siu o mas rogo na khang gang tep offer ba khamu o jaga 65,000 ni tak offer ru chongo hake tektam te chongon norok ase ko khai hari collection bangoni o phat terus telang faisidi nogo moharani hakat telang ini kayak pusina bo onek kom maintenance bo kom tei mileage sengke to abo sarani ko grei seng lot alto rok rene ke omono salai mani nogo lot le lot
bunyo ang personal use khai tongo belai ke khoros komono sung salugui mano omono gari kaisa puisna ni pia kom ya hai da abur jaka kaisa se busuk damoi to je kono mi thanga bo biani khorsa boro klaino abo sung saimi apya bo mo khai ekdom khorsa komono o alto gar romong ke sung pusi mano ke espresso opya omo kaisa dukhuni kok omo te haigla ka tabuk sak discontinue khlaija company ni simi haipano je painai bo belai laking nai omo kaisa surumo stock tongko ake norok tomono espresso sajagai tongkhanga ke norok krung hordi dati phaidi tei salary bo haino gori ke abo ke stock bo gori ke abo bo discontinue khlaija company ni simi norok ni gari rogo jagani problem ngai kasatani rogo chalok thini rogo problem dangi tong gobanga borongno wngjago haike aboni bagai norok paimano wagner no Maruti Suzuki Arena ni ngene ke omong ke space bo belai khulam hai baksa ba kai nei khana hai da salogoi nei khana abo borong saimanai te norok bo surumo phaine ke jara kai khoro kai nei phimano paine hni wan sugoi tongnai rok omong ga angke belai sajo go gari no tamni hinba space belai kubang o gari o aram bongoi tongo ke 50000 ni offer mani mano norok o jaga o norok tomung na Maruti Suzuki Arena ni gari chara ke kaisa next ni gari Wngkha Pranks omo tabuk belai gari kaham budget ni bisingo ta belai gari kaham omo nanu musung kham ke norok darabai no guroi mano next aning thung Arena ning thung kom damo ori gari chalgo na musung sadi chalgo musung kham ke Desire nadi kom damo no Desire ni look ori haingai tongo abo norok YouTube ro search khai ke kena nungnai ba baksa to sen sina Phaji tabuk o gari kai ne legena ang wasi pun o gari kai khudu ke tabuk kau ne ke kisa test drive ri ne gena omke bini interior mokhe to steering engko naji bisingo to wasi pun jana chato belai nai chato ko ama yerbo Good afternoon. belai smooth Fuel level is low. Please fill the tank immediately. mokhe bin handbrake tabuk ke Desire ang test drive nai tongo tamang ni come on tao không ulta thế sao đi anh ra cái chỗ mình thành công thế Tana Sarik bahan yang kasadi tahu belai smooth o gari belai smooth Wngkha Desire kom damo ori gari Wngkha Maruti Suzuki Arena ni ketal kaisa launch mani gari Victoris bini mungkhai angkai norok tomuna omo nana ni musungoi tongkhe norok showroom o thangai visit khlainai mano tei nogo tongtutui call eba WhatsApp khlaibo darabai kwrwngoi mano screen o number phai tongkhana phaiake norok call khlaipano kok sainai mano go showroom o phaiake Bela-bela ke hambai sejora kalau orang mai takut ni video baik kerana temu bagai hangkai norok je mal kumpano inquiry kanya hai ka ba visit kanya mal kumai na hangkai hamai kerana screen nor jak number temu pun kaji je pun kaji 24/7 na anytime pun kaji yang ni call receive kanya tei jono ang response bo kaham na ga hambai tausuk jora video nai tongnai rokno tei kuno sana nanglia norok to bebak details gari rokni tei tini je gari phunuka abong bisingo tomongno paine ni musungoi tongkhangke dari phat ke sekereng hosidi go video jagana mothang jaka hambai